Sangpi Mirlin Tissopi ningkan hini an keso kepangjidet pen ajok choningri pen kerap kachohang pon. Lasonsi lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar along Kania Ingti arong amekar Sangpi Mirlin Tissopi cancer akeso kelonglok pen ajok ningkan hini an keso kepangji chechak nanglo. Halapu kesodet ahem asor mate kesodet ahemtun atum pen kethan pon ateng ke nelitum kedo-an akhi adat pen se kachelang nangji anta chelanglaplo. Lapen keso kachelangji pura kedo-an akhi adat ta chepadoilap anlo. Bonta keso abang thangnat keme angthek ta longponpedetlo. Lasi non apor nelitum se kachelangthuji aphan thangnat avarsai ta avedetlo. Lasi kanghon kangjinso pen man kedo Nilip MAC Pabitra Rongpi pen chenglok KAAC kejapon CM Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen Karbi Anglong angkangpi kethe keding atum do-an aphan choningri pen kerap kachohang pon. Lapen komatne ning keme abangphu bangphi jongsi kesodet abangphi Mirlin Tissopi aphan kerapdunji aning hangdo pulote la aber kepipon anombor alongle humri iknon. Account holder amen Peter Terang, account number 38745217381, IFSC code SBIN0009405. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Peter Terang. Lapen nelitum arong amen lake Kania Ingti Kirilangso. La non kesodet abang ke komat lo? Neli hem asor iklo. Keso ke ningkan hini kethom ne dolo pu lahai keso? Keso abang ke lason lo, ningkan hini kethom dolo. Nelitum, neli lipu neli inutvet mati di. Anke methang hem bostu do-an setame chenong biphak pen chenglok, bari bathung pen chenglok, kadokave an kepadat nangji an abostu seta padat iklaplo, ningkan kethom an se kechelang, anke nahok ta chechini phircha ave apot neli ke la methang abari, methang ahum purti ansi chejor thekchotlo, lapensi chelang ik thekchotlo. Non ke kedo-an ta avelo? Non abang ke kedo-an seta kekreng lo. Non abang ke kave, kave thektik pu ajat lo. Ancha nangli local MAC aphan pini choningriji akerap lapuson ke choningri do ma? Neli ilitum along a local MAC aphan choningri ingtungduk seta neli chechinine lapen neliphan setame chechinine, nangchinine seta neli kerap lasonsi chohang ingtung-o lapen dam ingtung-o setame dam thekthedetlo. Nanglitum ahin pen dak kevangthupo setame choro parpiklo, neliphan ason kepachini apot neli alanglilong kachohang kangtung mate kachorap kerap kachohang kangtung abang ke lason helo. Alangli nelitum akeso nangparjang nunte lapen nelitum akesung keso setame nangrap pon asonte pusi neli ning aklong pen alangliphan setame choningri parpiklo. Laso channel pen Karbi Anglong arat aphan tame ako choningri thu ingtung ma nangli? Mane mane ili Karbi Anglong arat kethe keding atum chingki mesen san atum dopik, lasi halatum aphan nangli akerap pu ingtung ma? Neli akaprek kaprek atum aphan setame pu ingtung-o, athe ilitum along Karbi Anglong havar along kachingki mesen mate ning kemesen ilitum asar CM Tuliram Ronghang aphan setame choningri ingtung-o. Alangli setame labangso kesung neliphan nangparjangdunji ma mate nangparjangdunji pusi neli ning kethe pen nanglitum along choningridunlo. So?